La pasticceria premiata da Gambero Rosso Bella zì, oggi andiamo da Sal de Riso Qua c'è tutte le monoporzioni per essere felice Le torte sono tutte opere d'arte Grazie Lei è la carezza di mandorle e amarene Mi sento in colpa a farlo ma lo devo fare E ecco il dentro È proprio caruccia e lei vuole bene E l'amarena me la mangio subito perché sono infame Un infame felice però Qua la delizia mascarpone e caffè E anche qua tocca aprirla E mi sento proprio in colpa Aprilia Ma che belle Gioia, felicità, molto magico Ma poi bello spugnoso, buono Una cosa un po' ignorante, il muffin al pan di stelle Come fai a dire no, come fai E che gli vuoi dire, è profumo morbido Solo la crema dentro è un po' un ciotto Non è la pasticceria della tua vita Però molto buona Oh